Assalomu alaykum do'stlar, ro'zi amaliyotdan baxayr bo'sha. Videoni namagzaronayim va dalchi tomosha mekinیم. Telefonoi aksiyada raftaste. Telefonoi Redmi Note 13 Pro با نرخ 21490 рубл 8256 тага است. سه سویت شم است. فیالت بی ساوزش و سیاه شست دانالیچی. نرخش باشه 21490 рубл تا یکمی دکبر. Если что, успеть к ней. Основной камера 200 мегапиксел камера. 5000 mAh batareyka در комплектация 60 Вт 20 розетка дора i0 тосада 45 минута пур мекунад ва кабел стекло чехоли сиёҳ дора. Нархаш 21500 рубл ба нархи аксия то 1 декабр так что успеть кунед. Баъд дар инҷа ҳаста телефонои Redmi Note 13 828 тага 15990 рубл. 856 тагаш боша 16990 рубл. این تلفن 108 مگاپیکسل کامera 5000 mAh باتریکه اکرانش سوپر اکرانش AMOLED 120 Hz کار میکنه. отчет капали در روی اکران در کامپلکت ای هم باشه. همه چیز просто میگیره استفاده میبری و یا تا دیگه تلفن اکسیا رفته است با نرخی 1500 ارزان شده گیم تلفن Tecno Spark Go 11 13 مگاپیکسل основной камераш اکرانش باشه 120 Hz کار میکنه. تلفن بودجه اکرانش 120 Hz کار میکنه. 4x28 پامیا داره در کامپلکت ای هم باشه. همه چیز استیکلو چخول بلوک کابل 10490 рубл не ами видеоро тамошо кади омади амира 9000 рон нода тугри мекунем метем 4 ба 128 тагаш то 1 декабр так что успеть кунем се дар асветкаш данал чи аста сафед ва сиёҳош ва дайҷа ҳаста телефон Tecno Spark 20 холия 8x28 тага ба нархи 11500 рубл. Основной камера и боша 50 мегапиксел комплекти ҳама чи аста ва телефони навбаромадаги телефони Spark CS 4x28 тага нархш дар магазини Realfon 11000 рубл. 50 мегапиксел основной камераш 5000 mAh батарейка экранш 120 Hz кор мекунад. отпечатка палец айбаршай дар комплектация ям боша ҳама чи аста ва телефони легендарни телефони Tecno Spark 20 Pro 856 тага нархаш 16000 рубл. این телефон 108 мегапиксел камера экранш 120 Hz кор мекунад. отпечатка палец айбаршай ва телефони Tecno Spark 20 Pro Plus бисёри тӯмтари телефон мепурсин 856 тага 18500 рубл. видеоро то охириш тамошо мекунем. экрани и боша нентари гаштаги аввалинои телефон тонкай майдак удобне 108 мегапиксел основной камераш 5000 mAh батарейка экранш 120 Hz кор мекунад. PUBG 45 FPS мебардорам телефон. отчетка палец дар рӯи экрана нарша бо бор дига мегум 856 тага 18490 рубл. дар комплектацияш ҳама чи аст. стекло чуқоб блок кабел се расветкаш данали чи аста дари савзиш аста голдиш зардиш аста ва сиёҳш аста ба и боло да боша Infinix экрани ём аввалино гаштагие навбаромадаги телефони Infinix Zero 856 тага 22990 рубл. 108 мегапиксел основной камераш 5000 mAh батарейка экраниш 120 Hz кор мекунад. комплектша ҳама чи аста просто мегири истифода мебари. Zero 3 ҳам экраниш гаштагие 108 мегапиксел камера экраниш 120 Hz кор мекунад. 856 тага нархаш боша 19500 рубл. баъд дар инҷа Infinix 20 Pro Plus аст 20 Pro аст 23990 рубл. Infinix Note 40 Pro ва ҳаста 40 Pro Plus аст 12256 тага нархаш 27500 рубл. телефони Tecno Power Neo 6 7000 mAh батарейка дора. нархш боша 8x28 тага 16000 рубл. дар расветкаш аст сиёҳш ва савзиш иш боша 256 тага нархаш 17500 рубл. так что заказ кардан рақамҳо дар рӯи экран. дар инҷа телефони Samsung A55 ҳам аст. A55 856 тага нарх 33500 рубл. свет сиёҳш аст. A35 аст ба ядерни о кор мекунад ё IP68. дар комплектацияш ҳеч надорад толка кабел минус Samsung ҳам тамом. а бо ҳаста телефони Samsung Galaxy A25 5G 6x28 тага нархаш 19000 рубл. телефони навбаромадаги телефони Samsung Galaxy A06 навбаромадаги 64 тага 11500. и поён да боша телефони M Horse A14 аст. Honor аст. Honor X9B аст 12256 нархаш 26500 рубл. так что заказ кардан рақамҳо дар рӯи экран.